Bann kamarad internot, mo kontan deske mo pe retrouv zot zordi pou enn nouvo seri, enn nouvo seri de Parole du jour, kot nou pou esey reflesi e medit ansam. Ena enn kestion ki se kelke dernie semenn, pandan lasemenn dernie, se kelke dernie zour, pe fatig mwa enn ti pe e mo sir e sertin ki zot inn osi deza poz zot lakestion. E lakestion e selsi. Nou pe viv dan enn lemond an se moman kot nou pe trouv dimoun mor, bizin dir, zot eskiz mwa lexpresion, bizin dir pe mor par grap akoz de se viris. Nou trouv osi boukou de nou bann kamarad, nou bann fami ki kapav inn pas par bann difikilte, par bann dey, par bann tout sort de problem, e nou kapav nou pe poz nou lakestion an set instan, be lasoufrans ki nou pe trouve otour de nou, ziska kan sa pou ale? E mo'nn desid pou donn se tit a set seri de Parole du jour, Lasoufrans ziska kan? Mo pou invit zot pou reflesi ansam avek mwa lor sa tem, lor sa size, e kan nou pe reflesi lor sa kestion la, enn de bann pwin ki souvan nou souleve, se kifer eski ena lasoufrans si ena enn Bondie ki nou dir enn Bondie damour e osi enn Bondie ki li toupwisan? Les nou konsider sa de pwin la. Mo pou konsider le premie pwin azordi e nou pou pran le deziem pwin demin. Les nou gete ki parol Bondie ena pou dir nou lor enn Die ki nou dir enn Die damour. Mo invit zot, si zot ena zot Labib avek zot, konsider avek mwa le text de 1 Jean, le chapitre 4, les versets 7 et 8. Ki li dir nou? Li dir nou: Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu, et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Labib klerman dir nou isi ke Dieu est amour. E mo pou invit zot pou, mem si bann sirkonstans difisil, mem si zot pe pas par bann problem, akros zot a set parol e krwar an set parol ke Dieu est amour. Personelman, mo finn fer lexperyans de lamour de Dieu dan mo lavi. E mo invit zot osi, an set instan, a petet kourb zot latet kot zot ete e fer apel a lamour de Dieu dan zot lavi osi. Les nou priye ansam sur cela. Nou Papa ki dan lesiel, nou anvi, Segner, kouma nou finn trouv dan to parol ki to enn Die ki enn Die damour. Les, mem si nou pa konpran bann sirkonstans, mem si nou pa konpran bann problem, mo anvi demann twa an set instan ki sakenn de mo bann kamarad internot kot zot ete, la, an set instan, zot kapav fer lexperyans e zot kapav resanti lamour de Die dan zot lavi. Mo demann twa tou sela o nom de Zezi. Amen.